Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem aɣrum n leḥwal, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ, win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires imelḥanen akka am kenwi. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagini ṭṭfeɣ-d lebṣel-agini aleqqaq, dagi sɛiɣ nneɛneɛ. Rniɣ-as ciṭuḥ les épinards. Les épinards, la menthe akked les oignons. Hata akka tettwalim. Dagi ad gezmeɣ lebṣel-nni aleqqaq, ad t-gezmeɣ akkagi. Ensuite ad t-ɛeddiɣ, ad t-sɛeddiɣ, ad t-id-neẓḍ akkagini deg uṛubu-yagi. Ur zeṭṭemt ara alamma yuɣal d aman. Hatay, ilaq ad yeqqim akka ciṭuḥ. Les petits morceaux d imecṭuḥen, ilaq ara t-teẓḍemt alamma yuɣal akk d aman. Hatay, ad ɛeddiɣ ad rnuɣ wagi-nni nniḍen. Neɣ gezmemt-tt s lmus d arqaq mliḥ mliḥ. Hatay, nekkini, zeɛma, je préfère ad t-id-ẓḍeɣ. Hatay, dagi diɣ ad d-rnuɣ nneɛneɛ-nni, dagi ḥewlemt-as nneɛneɛ. Rniɣ-as ciṭuḥ les épinards. Dagi Fransa, ḥaca annect-agi kan akk i nesɛa dagini i tmurt, llan iferrawen-nni, ticcert, aṭas n leḥcawec i yellan di tmurt, Allah ibarek. Mais dagi, malheureusement, yella nneɛneɛ, llant tbidas, ciṭuḥ lebṣel-nni aleqqaq. Ayen i kent-iwejden deg uxxam. Llan wid i s-yettrapin taṭumaṭict, hatay daɣen dagini ur zeṭṭemt ara daɣen. Nneɛneɛ-nni akked les épinards-nni diɣen alamma yuɣalen d aman. Hatay akka tettwalim. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ awren-nni alemmas, la semoule moyenne, ciṭuḥ n lmelḥ akked zzit n tzemmurt. Dagini ad kent-id-iniɣ, kul yiwen amek i iḥemmel. Wa iḥemmel ilaq ad yesɛu aṭas n leḥcic, wa iḥemmel ad yili ciṭiṭuḥ kan leḥcic daxel. Win iḥemmlen aṭas ad yili deg-s aṭas n leḥcic, semḥewt-iyi, ur s-ttḥawalewt ara awren. Hatay dagi ad rwiɣ kullec, akken twalam, anda akken i d-ẓḍiɣ leḥcawec-nni, xedmeɣ ɣur-s aman, u même temps ur ɣ-ittruḥ ara akk leḥcic-nni yellan daxel lbol-nni umixeur. Hatay dagini ad tɛeddimt kan akka, ur ilaq ara ad tɛejnemt, juste ad t-id-tjemɛemt. Dagi ad teṭṭfem lluḥ, ad s-terrem ciṭuḥ n wewren-nni, nniɣ-d la semoule moyenne. Ad tɛeddim ad t-id-tmeslemt akkagini s leɛqel, s leɛqel. Ad s-ternum sufella asemsel. Hatay, ad ɛeddiɣ ad tt-id-qelbeɣ. Kif kif, ma txuṣṣ asemsel, ad s-nernu sufella. Hatay. Dagini, après, tebɣam ad txedmem d tareqqaqt, tebɣam ad tili d tazurant. Ad ɛeddiɣ dagini ad tt-id-bḍuɣ akkagini ɣef rebɛa. Nekk dagini ur meqqret ara teḥnunt-agi-inu. Ad s-nqeɛɛed akk leryaf-nni. Dagini, par contre, ad neḥkem akk mliḥ i lgaz. Hatay, nekkini ffɣeɣ-d ar ljardin, ad tt-id-ssewweɣ di ljardin. I wakken irkelli iraggen akk ad qqimen i berra. Hatay dagini ad tḥekmemt i lgaz. Hatay dagini ad tesseḥrurudemt s leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-d ḥekmut-as i lgaz i wakken leḥcawec-nni ad wwin. Ilaq ara ad tceɛlemt mliḥ i lgaz dqiqa ad d-iciḍ, leḥcawec-nni ur ttewwayen ara daxel. Ad tesseḥrurudemt akkagi alamma twalamt d ayen yewwa-d. Ad t-id-qelbemt. Hatay akka tettwalim. Yeffeɣ-d weɣrum, Allah ibarek, d aẓidan. Bio, d leḥcawec i yellan daxel-is, zzit n tzemmurt. Hatay akka tettwalim amek i d-yewwa, Allah ibarek. Mi t-id-tessewwemt ǧih u ǧih, ad tɛeddimt ad tesfeḍemt akk, ad s-tekksem asemsel-nni, ad s-nernu akken kan yeḥma ara s-ternumt zzit n tzemmurt. Nniɣ-d zzit n tzemmurt yelha i ṣṣeḥḥa. Akken kan yeḥma, wakken ad issew zzit-nni, semḥewt-iyi. Hatay nniɣ-d aɣrum yetteffeɣ-d, Allah ibarek. Akkagi ad txedmemt akkagini daxel n zzit n tzemmurt. Ma teɛǧeb-awen-id la recette-agini, partagiwet-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Un commentaire amelḥan akka am kenwi, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Semḥewt-iyi xas ur wen-id-rriɣ ara i les commentaires-nwen, qqareɣ-ten s lferḥ d ameqqran, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Ad wen-id-iniɣ ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.